chini program o chini sir rok kok kaham kaham saya kok kisisa swkango. Ang koinai oro bwskango phai rwchapnani bagwi chini Rumi Murasing no. Beng phungkha chini Rumi. Chini thansano ek jaga toninani ebong chwng joto nirbachon kasui phainai, thik nirbachon ni age chwng chini decision no thansani phan no dopha mwthangnani bagwi biyango talangnani chwng saklainai. Chini thansani samung chwng khlaima tongnai. BJP ni thani bo chini demand tongo, CPM thani bo chini demand tongo. Tipra Motha je kuno bodol, je kuno sorkar ni thani bini sanmung naharmung tongo. Naigrana sabo chwngno tamo ri, kintu oro kuno rang puisa ba kuno dhoroner compromise, Greater Tipraland, Tiprasa thangnani kuno compromise o chwng thangya, norok nukha na. Donpur ni 10 ta VC ni chini warriors rok bahai khlai tini oro kuthumkha, and they are united. Chwng jedike nokbar sibo, sibruo, ayangono prarthi jibinani sei phan oro tabukbo tongo. আর যদি কেউ চায় আমাদের সমর্থন পেতে, তাহলে আমাদের দাবি দাওয়া পূরণ হোক, আর দাবি দাওয়া পূরণ wngya hwnkhe chwng kebono magna kebono chwng somorthon khlai. Dopha thangnani dabi rwkhaino, gosakhaino chwng borok bai ek wngnai. Sir, tei kaisa thanai Bidhan Sabha rogo to bubagrani je kotor kotor jonosabha rok khaijago, tabuk by election le bubagrano nukjaya, kunu Tipra Motha leader ni hoite phuning twi rok kunu kok rok saklaijak. Bubagra tongo, bubagra election committee no somosto power ri rwkhaisi. Oro Donpur ebong Boxnagar o election ni prokriya no sompurno khlainani bagwi dol ekta election committee gothon khlaikha. Election committee ni poramorso onujayi bubagra time to time decision chwngno rwo. Hambai.